Laza Kostić, snove snivam. Snove snivam, snujem snove, snujem snove biserove. U snu živim, u snu dišem, al ne mogu sitne snove, ne mogu da ih napišem. Snove snivam, snove snujem, u slike bih da ih kujem, al su sanci poletanci, ne mogu ih da prikujem srcu mome laganome. Al nasloni na te snove, tvoje grudi biserove, dve ledene biser kapi, ta bi studen smrzla snove, sve te slike sledila bi.